Seo mi aig àireamh a sia Lilybank Gardens aig Oilthigh Ghlaschu, far an robh mise seo nam oileanach anns na h-ochdadan, agus bha Ruairidh MacThòmais os cionn na roinne. Agus chuimhne agam air gur e òraidiche air leth a bh' ann. Bha guth mìorbhaileach aige, guth ceòlmhor, cinnteach, gu h-àraid nuair a bha e ag aithris bàrdachd, agus cha bhiodh tu airson na clasaichean aige a chall uair sam bith. Bha e gu seachd àraidh math air a' bhàrdachd aige fhèin aithris, agus cha dèanadh duine sin cho math ris fhèin. Ach bha e inntinneach dhuinn cuideachd nuair a bhiodh e a' bruidhinn mu dheidhinn a chuid bàrdachd fhèin, gum biodh e a' cur astar eadar Ruairidh MacThòmais am bàrd agus Ruairidh MacThòmais, Derick Thomson, an t-òraidiche, am professor. Agus bha sin inntinneach. Ach tha bàrdachd Ruairidh air a bhith cudromach dhòmhsa bho chuir mi eòlas air an toiseach ann an Sgoil MhicNeacail ann an Steòrnabhagh. Tha Rathad-cian prìseil dha-rìribh dhomh, agus dh'fhaodainn a bhith air dàn sam bith a thaghadh às an leabhar sin airson a bhith a' comharrachadh 100 bliadhna de Ruairidh MacThòmais. Ach aig a' cheann thall, roghnaich mi dàn a thaghadh às an leabhar mu dheireadh aige, agus 's e sin an leabhar seo, Sùil air Fàire, a thàinig a-mach ann an 2007 's a bha air fhoillseachadh le Acair. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ceart a ràdh gun thachair sin ri linn còmhradh a bh' aig Ruairidh leam fhìn airson prògram rèidio a rinn sinn do Rèidio nan Gàidheal nuair a bha Ruairidh 85, 's bha e ag innse dhomh gun robh dàin ùr aige air a sgrìobhadh ach nach robh foillsichear aige thuige sin. Agus às dèidh dhan a' phrògram a dhol a-mach, chaidh Norma NicLeòid bho Acair thuige agus chaidh an leabhar fhoillseachadh bliadhna às dèidh sin. Mar sin, tha mi glè thoilichte agus taingeil do dh'Acair gum faca na dàin seo solas an latha. Agus mar a bhiodh dùil, tha e a' coimhead ri Leòdhas, Glaschu, baile a bha a' còrdadh ris gu mòr, eachdraidh agus politics, nàiseantachd, a h-uile càil a tha sin, ach cuideachd ri aois, 's bha sin gu math iomchaidh aig an aois aig an robh e fhèin, a bhith a' coimhead air ais. Ach bha e cuideachd a' coimhead air adhart, agus tha an dàn a tha mi air taghadh, tha mi a' smaoineachadh, a' ceangal an dà rud sin ri chèile, agus 's e dàn a sgrìobh e dha ogha, Amelie, a tha mi air taghadh. Agus anns an dàn, tha e a' cuimhneachadh air a mhàthair fhèin, sin sinn-seanmhair, Amelie, Tina Aonghais Alasdair à Ceòs ann an Leòdhas, agus tha e snog mar a tha e a' dèanamh a' cheangal eadar an dithis a tha sin. So, leughaidh mi Amelie dhuibh. Amelie. Ban-ogha gu bhith bliadhna a dh'aois, 's mi a' cuimhneachadh air a sinn-seanmhair a rugadh o chionn 114 bliadhna. Ged a tha na bliadhnaichean fada, tha iad air an toinneamh ann an clò na h-eachdraidh. Riobagan air an suaineadh 's an dathan a' cur dreach air dealbh ar beatha. A' bheairt a' cruinneachadh a' bheartais, 's a' chuimhne a' stampadh cruth air an t-saoghal againn, is a' ceangal nan linntean ri chèile. Sin thu, Amelie, dean èigh is gàire, 's do shùilean a' mire ris an t-saoghal mhòr a tha a' fosgladh romhad.